RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 18, a neu 15 pan 20 ciang. Na sanggampa na tungah hung khelh leh, ama kiangah pai inla, note gel bek theihin a mawhna va gen in. Na thu hong man leh na sanggampa a ngahkik na hi hi. Ahi zongin na thu hong man nop kei leh, tehci nih ahih kei leh thum a om ciangin, thu khempeuh thukip suak ahih manin, midang khat le nih zawnin na pai in. Amah in amaute thu a man nop kei leh, pawlpi tungah na ko in. Pawlpi thu nangawn a man nop kei lailai leh, Gentile mite ahih kei leh siahdongte bangin na ngaihsun lel in. A man takpi kong genin ah, leitunga na hen peuhmah uh vantungah kihen dinga, leitunga na phel peuhmah uh vantungah kiphel ding hi. Ken a man takpi kong genin ah, leitungah note nih kithutuakin na nget uh na khat peuhpeuh vantunga om ka Pa in hong pia ding hi. Bang hang hiam cih leh, keima min tawh mi nih le thum a kikhop uh leh, tua muna amaute laizangah kei ka om hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Kong it sanggam u le naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 18, a neu 15 panin ah 20na ciang ahi hi. Hih lai mun santakah Topa Jesu in ah bang thu hong gen nuam hiam cih leh, eite in ah mihing i hihna tungtawnin a khial thei, a mawh theite hi a, i kam tawh ahi zongin, i khut i khete tawh ahi zongin, i lungsim mahmah tawh ahi zongin ah, a kikhial thei hi. Tua bangin ah i khialhkhaknate a om tak ciangin, eite in ah mi tungah i khialhkhakna, ahih kei leh mite in ei tungah hong khialhkhaknate a om tak ciangin ah, tua khialhna panin ah bangci bangin ah eite in ah puahphatna, ahih kei leh mawhmaisakna bawl i hiam cih tawh kisai in ah Topa Jesu in hong hilh hi. A masa pen in ah tua bangin ah khialhkhakna hong nei i sanggam khatpeuh in ah ei tungah khialhkhakna hong neih leh, a masa penpen in ah tua nang tungah hong khialkha mipa, minu tawh a tuam mahmah in ah no gel kimaingat in ah kiholim masa un. Tua bangin ah kiho khinkhian in ah kilemkikna na bawl theih nadingin ah hanciam masa un ci hi. Tua ciangin ah a nihna, tua bangin ah no gel guak in kiho in ah a lem kei leh, a pian theih kei a leh, midang nih ahih kei zongin thum te sam in ah, tuate tawh kilemna bawlkhawm in ah, kilemna na bawlkhawm un ci hi. In ah khat bek tawh a lem kei a leh, nih ahih kei zong thum, nang sangin a muanzaw, ahih kei leh pawlpi sunga a muanhuai nih le thum sam in ah amaute tawh genkhawm in ah, kikumkhawm in ah, hih note i khelhnate kimaisak zawh nadingin ah na hanciam un ci hi. Ahi zong tua bangin ah a kingah zawh tuan nai kei a leh, pawlpi sam in ah pawlpi mahmah tungah ko in, tua pawlpi in ah hong lem hen ci hi. In ah hih thu i et tak ciangin ute naute, mihing i hihna tawh den a i cih mah bangin kikhial thei, kimawh thei a, tua bang i khelh ciang, i mawh tak ciangin ah eite in ah hih i mawh i khelhnate hih ci koih cip lo in ah i mawhpih, i khelh khak nu, i khelh khak pa tawh eite in ah kilemkikna i bawl masak hamtang ding pen a masa penpen in ah Topa deihna ahi hi. Tua bangin ah kilemkikna i bawl tak ciangin ah amah tawh maitang kimu in ah kigen masa in, tua bangin ah kigen khit takteh a hih theih mahmah kei a leh nang i na muante khat le nih sam dia. Tua bang ahih kei a leh zong, tua bang ngah zawh nai kei a leh zong pawlpi mi, pawlpi sungah upa ahi zongin pawlpi sungah hong uk siampite tawh kikop khawm in ah kilemkikna bawl dih hi teh ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tua bangin a ngah zawh nai het kei leh a tawpna ah thu um lote bangin ah ngaihsun in cih nopna in ah thu um lo cih tak ciangin Gentile mite ahih kei leh siadungte bangin ah ngaihsun in ci Lai Siangtho sung ahi zongin ah cih nopna hih siadungte, thu um lote i cih tak ciangin ah amaute in ah amaute i upna, amaute i sanzawh loh thu khat hangin ah thu um lo suak ahi zongin Topa Jesu in ah tuate na paisan, na nusia ngei tuan lo ahih manin tuate bangin ah koih dih cih tak ciangin ah amaute Pasian i khut sungah ap in cih nopna ahi hi. Tua manin ah kilemkikna bawl hamtang ni cihna hi. Tua manin ah i nisim nuntakna ah khatpeuh tawh kipaukhial kha, khatpeuh tawh kigen, khatpeuh tawh kilem lohna, kimuhdahna, ki-etsatna khatpeuh om tak ciangin ah tua in ah Pasian tawh i kizopna a nawngkaisak loh dih pen a thupi penpen ahi hi. Tua manin ah tua mipa tawh, tua minu tawh kilemna bawl kik in Pasian mai-ah a kilem, Pasian mai-ah a ki-it sanggam khat banga i nuntak theih dih pen Topa in ah hong deih hi. Tua manin ah hih Lai Siangtho a tawpna lamah bang na gen hiam cih leh, note nih le thum keima min tawh na om khop uh leh note laizangah ka om hi ci hi. Tua manin ah eite ei kia bek Pasian kiangah pai in ah Pasian tawh i kizopna a hoih mahmah hangin ah midangte tawh i kizopna hoih kei leh Topa in ah tua pen Topa muhna ah pen hoih tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh ken note kong it mah note khat le khat na ki-it un ci-in ah Topa in ah thu hong vaikhak hi. Tua manin ah Topa hong itna eite in ah i san mah bangin tua Topa hong itna mite tawh a hawm, mite tawh, mite tungah a hawm sawnte hih dih pen Topa in ah deih hi. Tua manin ah itna a nei taktakte in ah mite mawhna maisak hi. Itna a nei taktakte in ah mite thanemna theisiam, telsiam hi. Tua manin Khristian ahihna tawh eite in ah tuni-in ei mahmah in ah mite mawhna maisak zo i hih dih leh eite tungah mite in ah eite i thanemnate hong muh tak ciangin, mite in ah eite thanemna hong gen tak ciangin zong eite in ah sangsiam a, tua bangin ah itna i kilah theih dih pen a thupi mahmah ahi hi. Tua manin nih le thum om khawmin Topa min tawh kikum khawmin Topa min tawh thu ngen khawmin i om tak ciangin ah Topa lungkim hi, eite laizangah Topa om hi cih pen phawk tawntung dih hang. Tua manin ute naute, hih Lai Siangtho tungtawnin ah eite in ah i tha i lak theih dih in ah kampauna hang ahi zongin, gamtatna hang ahi zongin i khelhkhaknate eite in ah i lungsim sungah ciamteh niloh loin tua i khelhkhaknate tungtawnin mawhmaisakna i nget ding. I lawm i gualte i le zong i lawm i gualte tungah mawhmaisakna ngen a, kilemkikna bawl teitei in tua i kilemkikna pen Pasian tungah i piak, eite in ah a manpha mahmah letsong in ah ngaihsun dih hang. Tua hileh eite nuntakna Topan eite thupha hong pia in ah, eite i hawna ciahnate ah hong ompih in, tua amah i hong ompihna thupha hangin ah eite in ah eite i nuntakna picing semsem, eite i nuntakna a manpha semsem hong suak dih hi cih tuni in ah kitheisak in ah kihanthawn i hi hi. Topa in Moses kiangah siampi, sep theihna dingun amaute siangtho namtui sa tawh nilh hi. Amaute siangtho sak in ci. Tua tawh kibang sathau nang bawl in, a nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Late Lai Siangtho sungah hong hilh, sawltakte tawh kizom siampite, i kha thahat nang sathau siangtho nilh ding Lai Siangtho hong hilh. Tua in lungdamna kipak a leh, i liammate panin damna, Kha Siangtho vangliatna hong pia. Jesu min tawh baptisena ngah Samaria mite in Kha Siangtho ngah nading Peter le John in hong gen, Pasian ta za ngahsak hi. Pasian ta za ngahsak hangin amaute kha thahatna ding sathau siangtho nilh kisam hi. Tua tawh kibang sathau dang bawl in, nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Tua in lungdamna kipak a leh, i liammate panin damna, siangtho vangliatna hong pia. RVA Zomi Chin Service a ngai u le naute, thuhilhna cih thulupi nuai panin a lauhuai lungsim le gamtat zia thumte cih thu tawh holung kumkhawm ni. Nang le kei adingin a lauhuai lungsim le gamtat zia nam thum. Nam khatna, a thadah mite. Thadahna i cih pen bangmah a kizang thei lo khat hi. Thadahte pen a zia kai-in uisan uh a, khanto nopna lungsim nei lo uh hi. Tua bang mite tawh kithuah kha kei in, hong lawh thei uh a, hamsatna le buaina khat peuhpeuh a thuakpih dingin hong pawlmat thei uh hi. Mawhna sungah hong tunpih thei uh a, a hoih lo thu le la khatpeuh a om ciangin midangte mawhsakin, amau tungah a kimawhsak loh nadingin paulap peuh zong thei uh hi. Midangte gensia uh a, amau le amau a hoih mah kisa-in midangte mawhna bek mah mu thei uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in, nang adingin lauhuai hi. Nihna, a huaiham mite. Huaihamna lungsim i cih pen, na khat peuhpeuh pen midangte sangin a tamzaw, a lianzaw deihna lungsim hi a, duhhopna zong kici thei hi. A huaiham, a duhhop mite in na khat peuhpeuh a sepna uh tungtawnin a kilawm a kituak zah sangin a tamzaw ngah ding lungul uh hi. A huaiham mite in lungkimna cih bang nei ngei lo uh a, Midangte tawh a kipawl theih ding uh pen hamsa mahmah hi. Sum le pai, neih le lam, min le vang a deihna hangin midangte sup le bai, nat le sat ding phamawhsa se lo uh ahih manin mawhna sungah hong tunpih thei uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in. Nang a dingin lauhuai hi. Thumna, itna le ngaihna a nei lo mite. Itna le ngaihna i cih ciangin midangte tungah muhdahna le hazatna lungsimte nei lo a, deihsakna le midangte hoih ding le phat ding bek lunggulhna nei uh hi. Mate a lian 5 a neu 44. Ahi zongin ken kong gen in ah, na galte na it unla, hong bawlsiate a ding thu na ngetsak un. Luka a lian 6 a neu 27. Ahi zongin ka thugen a za note kiangah kong gen in ah, na galte na it un, hong mudahte tungah thupha na bawl un. Pasian deihna in i galte tungah itna neih ding, hong bawlsiate a ding thu ngetsak ding le hong mudahte tungah thupha bawl ding cih ahi hi. Tua hi a, mi khempeuh tungah itna neih ding cih ahi hi. Itna le ngaihna a nei lo mi in amau pumpi zong it zo lo thei uh a, huaihamna, gitlohna, muhdahna lungsim tawh kidim uh hi. Tua ahih manin hih bang lungsim le gamtat zia a nei mite tawh kipawl kei in. Nang a dingin lauhuai hi. A za a ngai mimal khat kimciat tungah a sangsiam ding le a telsiam dingin Topa Pasian in thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam. Ni le kha le aksite, singkung lopa pak namcin, a namnam in om mah leh, a hoihna uh tawh vantung le leitung etlawmsa. Pa, Tapa le Kha Siangtho, Totung hi mah leh Pasian khat, a namnam in i khen thang hang, hong itna tawh amah sung hong kigawmsa. Khut gil lenin mapang khawm hun ta, khut khat tawi ke khat kai bang hiam hiam, a namnam in i kikhen thang leh, a kammal kuante kitutu hi. Jesu sungah i kilungtuahna, sepna bawlnate ni bang ta leh, Jesu sungah nungta kalsuan hi. Sinthu khat a tui bang luang khawm ni. Ni le kha le aksite, singkung lopa pak namcin, a namnam in om mah leh, a hoihna uh tawh vantung le leitung etlawmsa. Pa, Tapa le Kha Siangtho, Totung hi mah leh. RVA a ngai u le naute, thuhilhna cih thulu nuai pan lei i mawhna nam kuate hong hawmsawn nuam ing. Lei i mawhna nam kua. A zuau thei lei. Zuau thu a gen thei lei in Pasian muhdah nam sagihte sung pan khat ahi hi. Paunak a lian 6, a neu 17. Zuau thu gente in meikuangpi sungah kia ding hi. Mangmuhna a lian 21, a neu 8. Dawimangpa in zuau thu a gen mi zuau theite pa ahih lam zong phawk ding kisam hi. Phatkhem thei lei. Topa in kiphatsakna a piangsak lei, phatkhemna muk khempeuh atkhia hen. I lei tawh i gualzo ding a, i mukte eima neihsa ahi hi. I Topa kua ahi hiam a ci uh hi. Late a lian 12, a neu 3 pan 4. Pasian thu um mite in midangte tung pan na khat peuhpeuh ngah nop manin a dang mi khat phatkhem ding kilawm lo hi. A kiphasak lei. A kiphasak thei lei in mawhna nei hi. A kiphasak thu um mite in midangte tung pan pilna sin nuam lo uh hi. Pasian in a kiphasak lei pen mudah hi. Pasian in nang hong lapsang ciangin nang le nang kiniamkhiat in. Kampau a kidawm lo lei. Thu tam gen leng khelhna kihel thei a, ahi zongin mipil vangte in kampau kidawm uh hi. Paunak a lian 10, a neu 9. Lunggim luatna in manghauhna hi a, thu tampi genna in haina ahi hi. Thuhilhpa a lian 5, a neu 3. Thugen a manlang lei. A lawm i pau hoihtak ngai loin a dawngkik pahpahte, a thu za khin nai lopi a dawnkikna in haina le maizumhuaina ahi hi. Paunak a lian 18, a neu 13. A kuamah peuh in thu ngai pahpah uh hen. Genkhia pahpah loin heh pahpah kei uh hen. James a lian 1, a neu 19. Mi gensia thei lei. Mi khat peuhpeuh in na mai-ah na hoihna a gen hangin nang theih lohna ah na thanemnate hong gensia thei hi. Leilu lam huih in guah a zuksak bangin gensiatna in hehna piangsak hi. Paunak a lian 25, a neu 23. Amaute in mi gensiat hatna, Pasian muhdahna, kiphatsakna, gitlohna zia a thakthak phuankhiat, gitlohna zia a thakthak phuatkhiatna, nu le pate thu man lohna, tua mawhnate tawh a kidim uh hi. Amaute in ngaihsutna nei lo, a ciampel, itna hehpihna a nei lo mi a suak uh hi. Tua banga a gamta mite in sihna dan a thuak ding uh hi ci-in Pasian thukhenna thei napi-in amaute a gamtat uh tham loin, tua banga a gamta mite a thukimpih zawsop uh hi. Rom a lian 1, a neu 30 pan 32. Zuau thu genin midangte zong a kilem loh nadingun a suktuah mite Pasian in mudah hi. Mi gensia thei lei. Mi gensiat loh nading Late a lian 15 a neu 3 le Paunak a lian 18 a neu 8-nate sungah hong kham hi. Mi gensiatna tawh dawimangpa in thu um mite khat le khat hong kikhenthangsak hi. Hamsiatna a pia thei lei. Amaute kam hamsiatna le kamkha tawh a kidim hi. Rom a lian 3 a neu 14. Tua lei tawh eite in i Topa le i Pa i phat a, tua lei mah tawh Pasian a sun a kibawl mihingte i samsia hi. Pasian in mi hamsia theite mudah in vantung gamah zong amaute ading. Pasian in mi hamsia theite mudah in vantung gamah zong amaute ading mun om lo hi. Thu ngaihsun lo a kampau thei lei. Thu Thu ngaihsun lo a kampauna in temhiam tawh dawt bangin mi liamsak thei hi. Paunak a lian 12 a neu 18. Tua hi a, u le naute, mawhna sungah hong tun thei i lei kidawmin hih mawhna namkuate i pelhzawh nadingin hanciam ciat ni. Lungdam. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.